Ácido, lo justo, el pescado, ajo, cilantro, cebolla. Y se acabó. Ya está. Y así es el ceviche. Plato peruano, plato muy típico. A enseñar algunos trucos del corte de jamón. E ir sacando partes do xamón, soltiño, este dente que sobre. Está muy bueno el pomo. É moi socorrido que vos decía, porque temos esto na nevera e, bueno, pois nos chega calquera e. A charla ahora está nun bo momento a partir de ahora. De aquí a xullo é un momento moi bo para comela. Nunca pensasteis que un pinto rendía tanto, ¿no? Ni tú, ni creo que tal. ¿Alguien lo probó en la Muradana esto curado?